Soe keuneuk meukawen, 25 manyam 4 juta, meu 10 manyam mantong ka 40 juta. Ladôm watée geupeumeuhai-meuhai jeulamé dak meutari that piah aneuk geuh. Nyoe hai rot digé teuh. Teutangieng ateueh aneuk jikhém lagée jiklik. Diseunyum ateueh geutanyoe lagée ureuëng kran ék kreueh. 25 manyam, lhée-lhée manyam ba lôt aju keudeh. Hayeue, hayeue, hayeue di dukon, hayeue lam dosen leupah le jasa. Nyang leubeh hayeue teungku di gampông, nyan kheueh ureuëng phon peurunoe aléh ba. Maméh, maméh, maméh ie susu, maméh ie madu teuntée na beda. Nyang leubeh maméh beuneuh meungaku, ureuëng kheun lagu maméh leumboi sa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn lakée keupada operator son neupeukeue son keunoe. Ya, jadi adak tapeugah haba ka teurarah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala musabbabil asbab. Wa nusalli wa nusallimu ala Muhammadin afdalu makhluqat, wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'ina ila yaumil marja'i wal ma'ab. Asyhadu an la ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in at-tahirin. Qala ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayya min walidihi wa walidayhi wan nasi ajma'in." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil. Allahumma akhrijna min dzulmatil wahmi wa akrimna binuril fahmi. Allahumma iftah alaina abwaba rahmatika wansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma jam'ana hadza jam'an marhuma wa masykura, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa maghfura. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Umi dan ayah, marilah di awal langkah yang membawa segenap berkah, Seunantiasa geutanyoe meumuja dan meumuji Allah ateueh seugeunab limpahan rahmat keupada geutanyoe beusama. Di antaranya, Allah neuawali neupeulahé geutanyoe dalam keuadaan rahmat. Tameulakée bak Allah adak jeuet maté pun dalam keuadaan rahmat. Amin. Sebab karena rahmat Allah, seekor singa tidak pernah menginjak anaknya yang baru lahir. Disebabkan karena kasih sayangnya Allah, seekor gajah tidak pernah memakan bangkai anaknya sendiri. Berkat rahmat dan kasih sayangnya Allah, seekor burung yang gagak dan gagah pun tidak pernah memakan dan mematok telurnya. Rahmat itulah yang senantiasa geutanyoe tebar dalam kehidupan lewat geutanyoe ucapkan, "Assalamualaikum warahmatullah." Bahkan dalam sembahyang pun, tatkala duduk antara dua sujud, kita membacakan, "Rabbighfirli warhamni." Kepada saudara-saudara geutanyoe, kerabat, sahabat, ureuëng syik, gurée, bahkan para alim ulama nyang ka awai dilée neupeulikot donya, geutanyoe tadahkan tangan, geutanyoe meulakée bak Tuhan deungon tabacakan, "Allahummaghfir lahum warhamhum." Tetapi kenapa dan mengapa ureuëng-ureuëng nyang maksiet, ureuëng-ureuëng nyang membangkang, ureuëng-ureuëng nyang meudesya mantong geubri udeb lé Allah? Dikarenakan Allah mantong neubri keuseumpatan untuk mencicipi rahmat-Nya dalam menjalani sisa-sisa usia. Pula Allah nyang telah neucurahkan keupada geutanyoe beumacam-macam nikmat. Di antaranya Allah neuawali deungon neubri nikmat ijad. Artinya, lé Allah Subhanahu wa Ta'ala telah neuproduk manusia dari seutetes ie nyang paleng hanyé dan hina, neuubah dan neuolah sedemikian rupa menjadi manusia nyang sempurna. Sempurna dalam segala takaran, baik secara jasmani maupun secara rohaninya. Akan tetapi, bék tacoba-coba bandeng geutanyoe sesama manusia. Sebab meunyoe tabandeng sesama manusia nampak kekurangan. Tanyoe nyoe takalon gob leumah kekurangan. Meunyoe roh takalon kadang-kadang ureuëng itam tumbon ét pruet ubé raya. Nyai teubiet su teukok gura hai abang jih ka eu geutem uet heleuem. Meunyoe roh kadang-kadang takalon aneuëk gadih cukôp tari cukôp lagak, iteubiet su takheun, "Kôp lagak adék jih hai tari putéh lagée asoe u." Ka eu ngon i sampéng itam lagée punggong sangku. Na saja kekurangan. Meunyoe roh lakoe ngon peurumoh kadang-kadang geujak bak jalan sambil bergandengan tangan bermesraan. Nyai tanyoe hana paih jui mata tacukéh ngon ka eu hai pasangan jih. Lakoe panyang peurumoh ét mak-mak jaroe lom teuta eu peureusih lagée ureuëng teujik plôk cét. Na saja kekurangan bila tabandeng sesama manusia. Tapi bék tacoba bandeng ngon manusia mi. Ci tacoba bandeng geutanyoe ngon tumbuhan, walau tumbuhan na keuhidupan, bak tumbuhan hana nafsu, hana akai, menandakan tanyoe leubeh sempurna deungon tumbuhan. Keutika tanyoe tabandeng droe teuh deungon malaikat, nyoe jeulaih leubeh hebat manusia. Bak malaikat cuma na akai hana nafsu, maka wajar malaikat mulai phon jeuet hingga siumu jeuet hantom pernah maksiet keupada Allah. Malaikat nyang tugasnya memikul aras, dari phon jeuet hingga an kiamat donya sabe-sabe geupikul aras. Malaikat yang tugasnya mengucapkan kalimah tasbih. Dari sejak diciptakan hingga hari kiamat pun mereka mengucapkan kalimah tasbih. Bila tabandeng geutanyoe meuseu ngon binatang, dum ngon malaikat leubeh hayeue manusia, apalagi tabandeng deungon binatang. Binatang seubalek daripada malaikat. Bak binatang cuma na nafsu hana akai. Maka wajar binatang adak ipajoh peue nyang lôt, adak dirot peue nyang hawa. Binatang hana itu'oh malée kareuna awak jih hana wajéb tôb aurat. Kon gohlom neuteumé droeneuh ipeulo reudeueb nyoe leumo meujeuleubaab. Binatang hana wajéb ibadat. Gohlom peureunah tateumé keubeue ijak bak Jumat. Wajar kareuna jih binatang. Tapi na manusia uroe nyoe leubeh reundah daripada binatang, leubeh hina dan beujat daripada hewan. Padum-padum treb lawét Indonesia digegerkan dengan saboh keulompok. Mereka menamakan dirinya LGBT. Apa itu LGBT? Lesbian, gay, biseksual, transgender. You know? Na muphom? Lesbian, keulompok nyan jeuet kawen inong ngon inong. Ilôn watée ipeugah jeuet kawen inong ngon inong sakét utak, bak lôn seumiké pakiban cara ipeupleue gosok hana apui. Keulompok nyan jeuet kawen agam ngon agam, aléh kiban cara iadu bawot ngon bawot. Keulompok nyan leubeh hina dan leubeh reundah daripada binatang. Mereka mendesak DPR dan Presiden untuk dilindungi secara undang-undang. Akan teutapi, meunyoe takalon seujarah geupeujeuet manusia sempurnanya manusia, bak watée sidroe ureuëng syik agam neulhom manikam lam rahim ureuëng syik inong. Bak saát nyan malaikat Rahim neusambot manikam teuseubut sambil neutanyong bak Allah, "Ya Allah, peu kheueh manikam nyoe tapeujeuet keu makhluk atawa bék?" Dikala itu pun Allah beufeureuman, "Nyoe na jatah jeuet keu makhluk." Bak watée nyan neutanyong lom lé malaikat, "Ya Allah, inong atawa agam?" Meunyoe jawaban Allah agam, maka lahé boh até nyan ban saboh agam. Meunyoe jawaban Allah inong, maka lahé bijéh mata nyan ban sineuk inong. Pakon tapeugah man saboh keu jeuet takheun man sineuk? Malah gohlom lahé, apalagi ureuëng-ureuëng nyang ban meurumoh tangga, teungoh masa-masa indah, masa-masa bulan madu, masa-masa indohoi. Nyan lakoe ngon peurumoh sambil beumesraan, éh-éh lam leumong peugah-peugah lé peurumoh, "Cut bang, lôn kon lam ulée kamulai sakét, pikeran lôn ka mumang, até lôn geudam-geudum. Lam keuieng lôn peujak, lam rueng lôn sakét, lam boh putéh lôn tarek, ka lheueh lôn jak bak ibu bidan lôn peuriksa, alhamdulillah positif dua garis." Artinya kamumé kheun peurumoh, nyoe kheueh nyang lôn dambakan buah hati geutanyoe beusama, duhai kakanda. Adak jeuet lahé aneuëk phon beu aneuëk inong. Seuôt lé lakoe, "Dek, lôn hana galak lôn aneuëk phon aneuëk inong. Ngon-ngon lôn ban bandum aneuëk phon aneuëk agam lahé, lôn hawa kulahé beu aneuëk agam." Peue alasan gata hawa that aneuëk inong, hai bang? Aneuëk inong mangat. Siat sagai tapeurayeuk lé tanyoe, lé nyan ipeurayeuk lé agam. Siat sagai taba-ba lé tanyoe, lé nyan ka na soe ba. Hana patéh neukalon aneuëk-aneuëk dara uroe nyoe. Pulom uroe-uroe Minggu imé keudeh u binéh laôt Jangka. Daerah kamoe Aceh Utara imé keudeh bak waduek, teumpat meuwa-wa, teumpat meuduek-duek. Daerah Idi imé keudeh u Kuala Beukah, na kuala laén nyang ineuk peubeukah. Keu jih ilôn yo kuh, meunyoe lahé aneuëk inong habéh ipeureuloh lé aneuëk agam. Ilôn hawa kulahé beu aneuëk agam, beu ék ipeureuloh aneuëk inong gob. Sabab ladôm geumeuaneuëk asai ka reuloh aneuëk gob ka jeuet. Padahai mi buet mumè kon buet mangat, pakon tapeumeunan tabiyeu-biyeu aneuk. Mi, watèe neumumè mi na mumang-mumang neuh? Na sakét neuh? Mi, Mi Ong. Gét teumanyong bak batèe jrat. Na sakét watèe neumumè? Sakét, lom. Sakét, sakét. Lom, lom. Buet mumè kon buet mangat, buet paleng sakét ureueng inong pulom watèe geumeulahérkan, nyawöng bak ujong ôk. Keunan ureueng inong takheun na sakét meulahérkan mi, alah hai gurèe meutuwa. Watèe tameulahérkan nyawöng bak ujong ôk, meunyoe takoh ôk meuninggai. Sakét that. Tingkat mumè mantong geupeugah lam kitab fikih, nyoe bak dayah teupeugah haba. Geupeugah lam fikih, sighaleb-ghaleb masa mumè 9 buleuen 10 uroe. Sièt-èt masa mumè 6 buleuen. Nyang keujeuet droeneuh abang, droeneuh aduen, droeneuh aneuk muda. Lheueh neumumat jaroe malem lahé aneuk 6 buleuen nyan bijéh droeneuh. Tapi lheueh neumeunikah lahé aneuk miet 5 buleuen. Lheueh neumeunikah lahé aneuk miet 4 buleuen. Nyan bang kon bijéh droeneuh, neutamong lam kama, neutumpang keuieng, neukheun bak peurumoh, "Pat kah Mariana? Soe tembak abéh nyoe sama abang lam tugaih? Soe blender keuh ka meungaku aju." Sitreb-treb masa mumè geupeugah lam kitab 4 thon. Neukheun lé droeneuh, meutom tadeungoe han gurèe 4 thon, meutom ta-eu han. Imam Syafi'i mak 4 thon lam kandongan. Mungken meunyoe Syafi'i pulo reudeup nyoe lahé ka meukumih 4 thon. Imam Syafi'i hana rugoe neuduek 4 thon lam kandongan. Lahé u donya umu 7 thon ka abéh neuhafai Quran. Umu 10 thon ka abéh neuhafai kitab-kitab Imam Malik. Ketika beliau dewasa menjadi ulama besar, pangkatnya mujtahid mutlak. Banyak kawaid-kawaid beliau yang dituangkan di dalam kitab kuning. Beliau ahli dalam membedah hadis, ahli dalam membedah Al-Quran, bahkan geutanyoe pun bermazhab dengan mazhab Syafi'iyah. Pakon Imam Syafi'i cerdas? Kenapa Imam Syafi'i hebat? Nyoe rahasia mi beuh. Mungken ka tamumè dua lhèe boh, nyoe aneuk nyang keupeuet atawa aneuk nyang keulhèe lahé ukeue nyoe. Cok lagèe mak Imam Syafi'i. Mak Imam Syafi'i keutika neumumè 4 thon lam kandongan, 4000 goe neukhatam Quran. Iron meungaku ju seulama neumumè padum goe nan neukhatam Quran mi? Pat tacok. Pulom uroe nyoe ma-ma milenial ka mulai ngon kukheun ngon HP, ngon media, apalagi bak TikTok. Neukalon uroe nyoe meulalui media nyan uroe nyoe kiban reuloh ureuëng. Malée hana lé teumeunak ka jeuet keubiasaan. Malah ureuëng mumè, awai-awai ureuëng mumè mi geutôb ngon ija paték meurasa malée geuh. Tapi uroe nyoe mi bak media ipeuleumah ubé raya pruet ansang jih nyang na pajoh ata nyan. Cok HP saboh goyang-goyang ikeue media. Kuda yang mana? Kuda yang mana Tuan senangi? Kuda yang putih, kuda yang putih di dalam kandang, janda mana? Janda mana Tuan senangi? Mukanya putih, mukanya putih, lehernya hitam. Na nyang model goyang-goyang ngon lagu India kasmaran teungoh masa mumè. चाहे ज़ुबां से कुछ ना कहो ऐ मेरे सनम, आंखें तो कह रही है तुम्हें मुझे से प्यार है। आंखें तो कह रही है तुम्हें मुझे से प्यार है। Bèk nak preh lé kabeh nyan. Pakon han watèe mumè mi? Lagèe haba bunoe tabaca Al-Qur'an. Kirong granat ka that yo ku. Beugöt bang ujoe-ujoe meunoe bèk sampai teuk ka kontak tinoe. Oke, teungoh takheun lagu, dah hai kon. Hai mi, lôn tanyong bak droeneuh sikrek. Ureueng inong óh lheueh neumeulahérkan meuseu lahé aneuk agam peue neupeugöt, mak? Mi, meuseu lheueh lahé aneuk agam lheueh neuseumanoe lé mak bidan peue neupeugöt, mi? Ngazan. Meunyoe lahé aneuk inong, kamat carông. Meunyoe lahé bencong, kiban inoe ilèe lahé agam gazan, lahé inoe kamat. Mi, boh inong lahé, boh agam lahé, azan bak punyueng uneun, kamat bak punyueng wie. Tanyoe lahé agam taazan ladôm mi. Lahé inong takamat. Pernah tanyong lé ureueng bak lôn, "Teungku, meunyoe meuninggai ureueng agam diban tabaca doa, Teungku, watèe taseumayang jeunazah, Allahummaghfir lahu. Meunyoe ureueng inong, Allahummaghfir laha. Meunyoe roh bencong, Allahummaghfir laha," ju kakheun. Keujeuet tanyoe kadang-kadang keubiasaan aneuk agam lahé taazan, inong hana taazan. Teungoh-teungoh meulasah, geuazan di meuseujid, geuazan di meulasah. Hayya 'alas shalah. Ijih laloe ngon HP. "Assalamualaikum, Ayang. Lagèe ngapain?" Iseuôt lé si agam nyan lagèe nyupir. "Adék lagèe ngapain?" "Nyupir, Bang." "Pajan neubloe moto?" "Nyuci piring, Bang ai." "Adék lagèe ngapain?" "Lagèe narék, Bang." "Peue neutarék, Dék?" "Napas panjang." Teungoh azan. Daerah kamoe mi meunan lahé aneuk miet meucoh-coh geuplueng bak gurèe, geujak bak teungku. Geutok-tok pintoe rumoh. "Assalamualaikum, Gurèe." "Waalaikumsalam." "Peue na pakat?" "Rayeuk that pakat." Kon langkah lé u dalam, bèk lé lôn langkah, beumeuhajat bacut ngon droeneuh. "Peue hajat?" "Aneuk miet ilôn ka lahé." "Man, Teungku jak u rumoh uroe Senin nyoe ka tujoh, Teungku jak peumarhaban. Soe sinyak?" "Sinyak tanyoe." "Bèk lé thon nyang ka u likot pih sinyak tanyoe, nyoe pih sinyak tanyoe lom." "Hom, Teungku, seulama ujeuen baroesa hana kutoh jak, Teungku. Bak kutiek-tiek aki ka meutamah kaka." "Teungku bèk neumayang malèe lôn neujak, Teungku, u rumoh uroe Senin." Geujak lah gurèe uroe Senin, geumè ngon meulhèe droe untuk baca marhaban. Geucok breueh padé, geusipreuk breueh padé. Breueh-breueh leukat, padé-padé biet meusapat ubena rahmat, inan geucok tafaul. Óh lheueh nyan geucok ie ôn, geupeureuté ie ôn na itroe rahmat. Lheueh nyan geucok boh kayèe bèk ôk sapu. Leubeh göt mi ie zam-zam mantong ngon boh kurma. Kareuna pakon meunyoe boh kayèe aneuk manyak nyan mantong lipéh that jaréng pruet. Nyan mantong leubeh göt. Óh lheueh nyan peurlahan-lahan geubeuet sambil geubacakan kalimah marhaban. Marhaban ya nural aini, marhaban jaddal Husaini, marhaban ya. Lheueh geupeumarhaban, han geubi woe, Teungku bèk lé neuwoe, Teungku. Teungku pajoh khauri bacut. Lôn niet keupada sigala arwah ngon syukuran sinyak barô lahé. Óh lheueh nyan, Teungku hana sapeue na nyoe pat bungong jaroe ulèh-ulèh bèk ôk. Geupeuké lé gurèe kacan, ka ipeurgam. Ingat geuh nyoe tabloe eungkôt ka glah meusaboh tumpôk, paih geubuka ikeue rumoh, ôn parang limong ôn. Hana ék-ék bagian nyan dari phon lôn jak beuet sampoe 2024 mantong dum nan seudeukah. Nyang keujeuet ilôn ka kupiôh bagian nyan, han ék lé. Teuh jak-jak meunoe mantong. Na ureuëng jak yue meurajah-meurajah keu haba nyan, abéh ayat tahafai, meungkoh hafai han sép. Nyan ban, alèh nyan geukheun, "Teungku, nyoe pat na polpen, Teungku, nyoe pat na keureutah neutuléh nan sinyak saboh neuboh makna-makna." Geutanyoe Teungku pajan lahé, uroe-uroe Rabu. Poh padum mugreb. Geukalon kitab lé Teungku, nyoe cocok taboh nan aneuk noe, aneuk droeneuh Muhammad Zakaria. Geusilak gorden pintoe lé mak, geukheun, "Ho, ho, Teungku, bèk nan nyan, Teungku, bèk nan nyan, tuha nan ngon ureuëng han itong bak sikula." Dudoe jadeh geuboh nan, nan Muhammad Zakaria dudoe gantoe Jeki. Nan di gampông inoe Pulo Reudeup Aminah meukawen keunan u Jangka Imel. Nan Aisyah, nyang meukat keuripèk idéh Bireuen Iin. Nan Muhammad Daud Iwot, Ismail Ie. Na nyang teukeujot tatanyong nan, soe nan neuk, nan lôn Inna Teungku, nan leungkap Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ureuëng mantong udeb nan ka meuninggai. Kon nan mantong diubah trok bak status uroe nyoe. Na aneuk inong uroe nyoe ipeuagam droe, na aneuk agam uroe nyoe ipeuinong droe, hana patéh aneuk agam uroe nyoe, neu-eu saboh-saboh nyang meuranto luwa, ék boh punggong panyang ôk. Tatanyong bak jih barokon, meusé tatanyong bak jih pat teuh barokon. Isoe jih Malaya gurée. Kiban tamita péng Malaya, meunyoe tajak idéh Malaya Teungku hanjeuet jak barangkaho meusipak péng manoe barang idéh. Ôk ék boh punggong, meunyoe le péng rakatée nyang keukai koh ôk. Uyak peungeut tanyoe troh gampông. Dudoe ka meugantung-gantung bak brek padé. Teuh ta-eu dompet sép teubai. Teuh tabukai dalam ka bon pabrik padé meutuléh lé inan lhok-lhok dikeumbalikan. Teuh ta-eu ka keunong taloe takue. Taloe takue dumpeue ka meugantung, nyang hana meugantung CBL Honda teuk. Keunong beusoe putéh meutuoh ilong awak peuteungoh hana bèk cok balum beli dia. Ka di aneuk agam aneuk inong uroe nyoe ipeuinong ipeuagam droe. Aneuk inong uroe nyoe keunong luweue. Awai-awai luweue dari Cina iboh nan luweue legging. Uroe nyoe na luweue dari Korea nyang isôk lé aneuk-aneuk dara uroe nyoe, peulom aneuk-aneuk dara tanggong. Iboh nan luweue wahai. Pane wahai droeneuh Teungku, kon Hawai. Hawai yub tuot. Nyoe wahai wateuh tuot. Brat lom wateuh, hai, hai, brat lom, aduhai. Teuh ta-eu aneuk dara isôk luweue lagée hana geutham lé yah. Ladôm na nyang geuwasiet bak aneuk tabloe luweue, geukheun nyak kabloe leumboi rayeuk bacut, jituka-tuka ngon ayah jak bak khauri. Meunyoe memang hanjeuet ka geutham. Teuh ta-eu aneuk dara uroe nyoe keunong luweue keutat, ureuëng cukôp pijuet, teuh tangieng beutéh na ubé biet tiang tenda nyoe. Keunong bajée mirah mat, ma ureuëng itam keunong bajée mirah, ka teuh ta-eu lam uroe tarek peureuseh lagée jeureubok teusambai. Jak ngagab teuh seupôt jak duek bak teumpat rekreasi, bak teumpat-teumpat rek. Tanyong lewat meukat adék pu ié jieb. Lôn bang ié jeuruek. Prop jép ié jeuruek, meuteuoh biasa jép ié rumoh ngon tima geujeuhak. Nyang peureulée lôn neuk peugah nyan kheueh awak kufur nikmat ijad. Nyang keudua lé Allah Subhanahu wa Taala nyang ka neubri keupada geutanyoe beurupa nikmat imtidad. Artinya lé Allah Subhanahu wa Taala Allah neuciptakan geutanyoe seuseumpurna beuntuk. Dudoe neuteumpatkan geutanyoe bak saboh teumpat nyang cocok bagi manusia. Tidak hanya bercocok tanam bagi kehidupan dunia, leubeh-leubeh bercocok tanam bagi kehidupan akhiratnya. Wa amma keurahmatan dan keuseujahteuraan. Sabe-sabe geutanyoe bacakan seulaweuet keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagai kado teurindah, pulo malam nyoe geutanyoe meurayakan hari agung dan hari besarnya, yaitu hari lahir Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka geutanyoe rayeuk that faedah meunyoe tatem baca seulaweuet. Maka tacok beureukat bak awai mukadimah lôn bak malam nyoe. Sibarang kasoe nyang tem ikot seulaweuet nyang lôn baca, keulak di yaumil qiyamah beulangsong meurumpok jiyueb payong liwaul hamdi, payong Nabi. Keulak di yaumil qiyamah bagah-bagah neubi syafaah lé Rasulullah. Keulak di yaumil qiyamah ma'aka, bukon, bersama Rasulullah di dalam syurganya Allah. Keutika geutanyoe mantong taudeb di ateueh rhueng donya siat dua at teuk, meunyoe na di antara nyoe nyang hadir malam nyoe kadang-kadang na neumé peunyakét, beureukat tabaca seulaweuet keupada Rasulullah, mudah-mudahan sigohlom meupisah geutanyoe bak teumpat nyoe beuneubi peunawa dan beuneubi puléh lé Allah. Di antara geutanyoe nyang hadir bak malam nyoe kadang-kadang na utang piutang nyang gohlom glah. Kadang-kadang uroe nyoe meupalét udeb teuh, ekonomi cukôp phét, udeb neumeuténg paneng meurôh tapôh meutap uyab. Mudah-mudahan beuneubi jalan raseuki nyang haleue beuglah utang nyan. Meunan cit geutanyoe nyang mantong meununtut ileumé agama, beuneubi lé Allah Subhanahu wa Taala beureukat gurée, beureukat ileumé dan seulamat iman teuh. Amin ya rabbal alamin. Lôn peuphon lé lôn, sama-sama neuikot óh lheueh lôn peuphon. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Sama-sama. صلى الله. صلى الله. صلى الله. صلى الله عليه. Sigoe teuk mi, adapun ujeuen beuseumarak lom su. صلى الله على، صلى الله عليه، صلى الله على، صلى الله عليه. Beuneupeutrok hajat lé Allah Subhanahu wa Taala beureukat seulaweuet. Amin. Beureukat lahé Rasulullah nyang ka neuputa takue-takue nenek moyang dari meunyombah patong beurhala Lata dan Uzza hingga meunyombah Allah Subhanahu wa Taala. Kareuna sigohlom lahé Rasulullah, meunurot neupeugah di dalam kitab Khulasah, halaman 23, peulajaran keu-19, i ateueh blah uneuen meutuléh, "كان الأعراب قبل الإسلام مشركين يعبدون الأصنام ويقدسونها." Na kheueh ureuëng Arab nyan sigohlom Islam tamong mereka musyrik, mereka menyembah patung, mereka memuja berhala. "ويقتلون أولادهم," mereka membunuh anak-anak mereka dengan dua faktor, "من الجوع والفقر." Maka jahiliyah-jahiliyah masa dilée ipoh aneuëk udeb-udeb, khususnya ureuëng inong. Tapi jahiliyah modern uroe nyoe di abad nyang keu-21, kon lheueh lahé jipoh, lam kandungan ipeuhabéh. Deungon bahasa istilah dokto jikheun deungon aborsi. Leubeh hayeue jahiliyah uroe nyoe dibandingkan jahiliyah di masa awai. Akan teutapi uroe nyoe na peumahaman-peumahaman nyang meujahiliyah keupada aneuëk-aneuëk geutanyoe. Seubahagian rumoh sakét uroe nyoe na aneuëk han ibi lé seumanoe seulama 4 jeuem lheueh meulahérkan mi, alasan untuk menambah imunitas anak. Bukankah di dalam fikih itu adalah najis nyang wajéb geutanyoe peusuci bak tuboh aneuëk manyak nyan? Na uroe nyoe lom sunat keu ureuëng agam sagai, ureuëng inong hana wajéb peusunat. Awai-awai geupeuseumanö aneuk geuumu 7 thon, geupeusok bajèe ngon tari, geumè u keudè, tatanyong ho neuk jak cut pok. Luwak cok piet. Istilah awai geukheun geupeusunat aneuk inong cok piet, uroe nyoe hai bi lé cok piet. Padahai lam kitab geupeugah ureueng inong jai that peunyakét. Dum tapeusunat, dum nan cot, i hana tapeusunat teuk. U-u ék keudroe. Maka ureueng inong geuyue peusunat. Maka bèk na lé jahiliyah dan pemahaman-pemahaman jahiliyah. Ureueng inong hana hareuga di masa awai. Ureueng inong di masa jahiliyah dilahirkan hanya untuk melahirkan, begitu hina dan rendahnya. Pajan meuyum ureueng inong lheueh lahé Nabi mi, neuangkat harkat martabat lé Rasulullah. Tapi uroe nyoe salah ureueng inong geukira droe geumanyang deurajat. Ureueng inong geukira droe bermartabat lewat meuhai-meuhai jeulamé. Andai kata meuhai jeulamé nyan deurajat nyang paleng mulia bak ureueng inong, sunggoh Rasulullah dan para sahabat phon nyang peumeuhai-meuhai jeulamé. Teutatanyong padum jeulamé uroe nyoe meuseu na aneuk muda ineuk meunikah ngon cowok ngon cewek. Ka treb kai pacaran, ka treb kai meuturi ikheun. Dek, sesuai deungon janji abang, lôn reuncana keuneuk meukeuluwarga ngon kah. Kiban dek padum jeulamé? Iseuôt lé aneuk inong nyan. Bang, geupeugah lé mamak jeulamé bang 30. Na nyang kheun aneuk muda, nyan 30 ka roh mak-mak keuh. Na nyang teutatanyong padum jeulamé dek, 25 bang. Meunyoe 25 jeulamé keu yum meuh 4 juta leubeh ka, ka peudeb apui ku salée meutai kée laté-lato ku. Meunyoe aneuk dayah até peumeuhai jeulamé ikheun. Padum jeulamé dek? Geupeugah lé mak teungku lôn 25. Meunyoe 25 dek, ka keuh ilôn kubaca doa mantong. Bismika Allahumma wa bismika amut. Kubaca doa éh mantong. Mungkin aku tidak bisa memilikimu secara kenyataan, aku akan memilikimu secara mimpiku. Nyoe, soe keuneuk meukawen 25 manyam 4 juta, meuh 10 manyam mantong ka 40 juta. Ladôm até geupeumeuhai-meuhai jeulamé dak meutari that pih aneuk geuh. Nyoe hai rot digé teuh. Teutangieng ateueh aneuk jikhém lagée jiklik. Diseunyum ateueh geutanyoe lagée ureuëng tran ék kreueh. 25 manyam, lhée-lhée manyam balot aju keudeh. Sabab uroe nyoe nyang na geupandang lé calon matuan materi saja-saja. Awai-awai, indatu-indatu, nek-nek geutanyoe dilée. Meunyoe trok linto geupeugah bak aneuk, geupeugah bak cucoe, "Nyak, gata ka dewasa singoh akan trok linto, yak beuet neuk." Meurunoe ileumé fiqah supaya ngat sah bak taibadah, meurunoe ileumé tasawuf na tatuoh pageue tuboh daripada peunyakét batén dan lahé. Meurunoe ileumé tauhid bék meugriet bak taturi Allah. Jinoe hana meunan trok cowok, ikon tunangan cowok, imé moto ubé raya. Iklakson moto nyan ikeue rumoh geuh, pop, pop. Geusilak gorden lé mak éh, geukheun, "Oh, oh, Bang Boy." Hai meu'ah nyang nan-nan nyan pinjam siat kon jeuet. Geuhôi ayah, ayah. Ngon neujak ilée ayah boh pue, gata hana muphom pih ayah, ayah. Ngon neujak ilée. Po trak. Pak hai cowok Fitri tanyoe Bang Boy. Peue cowok-cowok na reuncana ineuk meukawen? Meutatune pat toh aneuk miet, pat toh gampông, iseupo aneuk. Nyan hôi neuk jak dua, jak u laôt jangka. Bék jak jak. Kon paih that nyan. Eunteuk imé aneuk tanyoe mirah, teuwoe ka ijo. Bék jak. Geukheun jih lé mak, "Alah, hana teuingat na jameun tanyoe lam bak teuke dua ga minggu." Talo mak. Model buka kartu ikeue aneuk. Itanyong, geutanyong lé mak bak aneuk agam nyan. Abang nyoe pat teuh buet? Hana iteumé seuôt lé abang nyan, langsong ijaweueb lé aneuk dara geuh, "Mak, gobnyan hana buet geuh. Meunyoe na geumé lôn, na buet geuh." Gobnyan carông keurajinan tangan bacut. Meunyoe roh, mi, meunyoe roh kadang-kadang, meuseu na aneuk muda gampông nyoe meuseu. Meuturi ngon sidroe aneuk dara. Aneuk dara nyan cukôp lagak, aléh kiban bak meurayu, buet hana aneuk muda nyan, sikula tan, beuet han, buet siuroe-uroe le keugiatan EU. Akhirnya ka treb kai meuturi dua. Dudoe ikheun bak aneuk dara nyan, "Dik, na serius ngon lôn?" "Serius, Bang hai." "Man buet lôn, lôn hana lôn pandang droeneuh, Bang. Cinta tidak memandang suku cadang." Jeuet meunyoe meunan, ci tanyong bak mamak pajan jeuet tayue jak ureuëng tuha tayue mé peuhak. Iwoe u rumoh ipeugah bak mak, "Mak, lôn mak ka trok calon linto, kiban peundapat droeneuh?" "Hai göt. Pane awak?" "Awak Lampôh Raya." "Peue buet ih?" "Gobnyan mak na buet geuh." "Peue buet ih?" "SPK mak." "Ka peugah ju bak lôn hana ka teupeue SPK lôn, hai mak." "SPK nyan sekolah panjat kelapa." Hai nyak, bék ka meukawen ngon awak EU, peue ka neupajoh singoh geup. Peue ka neuuet u timoh. Bék ka meukawen nyak. Mak, meunyoe hana neubi izin, dua peukara nyang akan teujadi. Bila aku tidak bunuh diri, pasti aku akan kawin lari. Yoi takot ipoh droe keurôi. Yoi takot imeukawen droe keurôi. Geukheun lé mak. Nyak, meunyoe ék imé jeulamé 30 manyam barô saban deurajat ngon geutanyoe. Singoh mak preh inoe rumoh. Icok HP, telepon aneuk dara. Teungeut su HP, ibeuet lé aneuk agam. "Assalamualaikum, Ayang Beb." Ijaweueb lé aneuk dara nyan, "Waalaikumsalam, my bread." Igob my heart. Nyoe ka geukheun ju my bread. Peue ho? Malée ureuëng tuha laén bak geudeungoe basa Inggréh jih. Kiban geupeugah lé mamak, "Alhamdulillah, Bang. Lôn cako-cako ka geutem ngon droeneuh." "Geutem ngon lôn?" "Geutem, Bang." "Hai lôn hana buet kubuet lôn EU, ék mungken geutem, seudangkan droeneuh aneuk teupandang. Keuluwarga droeneuh ureuëng hartawan, ureuëng na péng, ureuëng teupandang lam gampông. Lôn weueh ku, meurasa teuharu ku meunyoe mak droeneuh geutueng lôn. Rhot ie mata ku, kupike han meusapat dua teuh, Dek." Ikheun lé aneuk dara, "Bang, bék lé neuklik, Bang, na nyang payah klik lom." "Putra Dek jeulamé, Bang, 30." Hai Dek, jangankan taék u Pulo Reudeup, saboh Aceh taék han meurumpok hai Bang hai. Pulom kadang-kadang trok linto teungku, nyan na nyang ureuëng nyang hamé kalon teungku. Na nyoe, walaupun na dayah i gampông teuh, tapi gobnyan u dayah kon aneuk geujok, tapi geutoh ék lam keureutah geugeulawa u dayah. Hana inoe na pa laén, inoe hana inan hom. Watée trok linto meuseukon ka geupeuturi lé gurée inoe, na sidroe aneuk dara jak beuet inoe. Geutanyong bak jih, "Neuk, ipat na ngon lôn ipat sidroe gurée. Reuncana keuneuk meukeuluwarga, kiban peundapat bak gata, peue na reuncana taneuk meukeuluwarga ngon teungku?" "Cit nyan lôn meudoa uroe malam jodohku adalah seorang teungku." Ha, keunan inong uroe nyoe kok galak keu teungku. Kon gata ka tatem, ci tanyong bak mak, ci tanyong bak keuluwarga, geutueng. Iwoe rumoh ipeugah bak mak, "Mak, gurée nyan mak na geupeuturi ngon gobnyan sidroe ka geuduek bak dayah, bak dayah inan. Angkeuh geutawarkan lôn mak untuk meukeuluwarga kiban bak droeneuh." "Peue?" geukheun lé mak. "Hai teungku, hai, kupeugah bak kah beuh, bék ka meukawen ngon teungku. Hana ka eu pat rumoh blah déh ngon teungku meukawen hana péng. Nyang le cit aneuk sigoe geureutok jakrong, sineuk aneuk sigoe geureutok." Peue-peue nyang teusuek lidah keu kamoe teungku nyoe, kupeuteupat haba nyoe malam nyoe, dige ku. Pat Beudôh teungku uroe nyoe na eu ka hana lé geupajoh bu, ka geupajoh lé pat. Pat teungku uroe nyoe ka geuduek lam sagoe hana lé soe pakoe geupat. Teungku geujak khatib Jumat, hana geulakée, yue ék khatib, geutreun inan, ipeureuga meuseudeukah. Kadang-kadang geujak Samadiyah. Woe inan ijok seudeukah, teungku imum seumanoe manyét. Dosmir syariah, 15 ribée. Bék ilée lôn peugah gurée-gurée nyang na inoe, teungku-teungku nyang na lam gampông nyoe. Reutak-reutak lôn mantong. Biasa meunyoe bak gob, habéh-habéh dakwah, biasa ibi cit. Inoe hom. Mai droeneuh teungku neuk harab seudeukah, ilôn ka lheueh geupeuingat lé gurée. Tadakwah jeuet bék taharab seudeukah, desya taharab seudeukah. Nyan eu geupeugah lé gurée, desya meunyoe harab taharab seudeukah. Tapi leubeh raya lom desya lé jiundang lôn hana ibi seudeukah. Tapeukawen aneuk ngon teungku jih beu-oi, beuet na soe peubeuet lakoe malém. Tapeukawen aneuk deungon teungku, na pat tabeuet pakon meulintée tu ureuëng malém. Meuninggai lam rumoh ka na soe dai keue baca doa. Teungku beurharga lam gampông, adak pih gobnyan hana geuseumeubeuet kitab kuneng, aleh ba mantong beurharga. Bandeng, bandeng, bandeng bak labu, bandeng ngon ba u sileupah raya. Bandeng, bandeng meunyoe ngon teungku, bedalah teungku deungon beulaga. Hayeue, hayeue, hayeue di dukon, hayeue lam dosen leupah le jasa. Nyang leubeh hayeue teungku di gampông, nyan kheueh ureuëng phon peurunoe aleh ba. Mamèh, mamèh, mamèh ie susu, mamèh ie madu teuntèe na beda. Nyang leubeh mamèh beuneuh meungaku, ureuëng kheun lagu mamèh leumboi sa. Soe kheun jampok keu lôn? Nyoe kumeudoa jeuet keumeuruwa lam ie nyan. Jeuet kudeungoe mi, bèk na seuôt dakwah mi, han meujan beh dakwah. Droeneuh buet droe laju inan. Mi dan ayah ureuëng syik ulôn tuan. Nyang keujeuet, bak jameun nyoe beutapeukawen aneuk ngon teungku supaya ngai tuoh ileumèe agama. Dilikot nibak nyan, rahmat bertangkaikan sejahtera kepada keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Lé para sahabat le that nyang syahid di medan tempur, jai that para sahabat nyang gugur di medan juang dalam neupeurkokohkan iman, neupeurtegakkan Islam. Iman dan Islam merupakan harga mati bagi para sahabat. Sahabat sagai-sagai hana tuka iman ngon harga dinar. Para sahabat sagai-sagai hana tuka Islam ngon harga dirham. Tapi seugelintir ureuëng Islam uroe nyoe, khususnya di Aceh, na nyang tuka akidah deungon rupiah, na nyang tuka iman deungon dolar. Begitu murahnya agama, naudzubillah. Wa amma rahmat beserta dengan keampunan kiranya Allah persembahkan kepada segenap para alim ulama, baik para alim ulama yang mutaqaddimin, para alim ulama yang mutaakhirin, ulama tabi' dan ulama tabi' tabi'in, hingga ulama uzzamanin nyang mantong neukeubah keu geutanyoe, nyang merupakan siraja wa munira, lampu peulita udeb di dunia, leubeh-leubeh tameuudeb di uroe akhirat. Maka mantong na panyöt inoe di Pulo Reudeup nyoe mi. Ureuëng Pulo Reudeup nyoe ho lam geujak mi hana kon lam keugelapan. Kana peunerangan inoe mi, neujak meurajaah bak gurée mi. Neujak meurunoe ileumé mi, supaya bék udeb dalam keujahilan. Ulama-ulama di Aceh dari kurun watée 2019 hingga 2024, belasan ulama berpulang ke rahmatullah. Taibarat Aceh nyoe adalah lampôh. Ulama nyan ibarat pageue. Pageue na tunong na barôh. na timu, na pageue di barat. Tapi uroe nyoe mi sayang siribée sayang, pageue-pageue man peuet boh peunjuru ka abéh patah, ka abéh reubah. Maka Aceh nyoe mi tinggailah lampôh nyang hana lé pageue. Beubaih itamong asée jak toh ék, beubaih itamong kaméng jak rot pucôk pisang, beubaih itamong keubeue jak keumeubang. Nyan ban surah Aceh uroe nyoe mi. Lheueh ulama-ulama berpulang keu rahmatullah, macam-macam keujadian aneh teujadi di Aceh. Dumna ulama mereka membelakangi ulama, apalagi mi ulama-ulama di Aceh. Cukup tuha-tuha mi le nyang ka leumoh-leumoh. Bahkan mi uroe nyoe ulama di Aceh na nyang caci, na nyang teunak ulama mi lé bansa Aceh. Awai-awai tapeugah awak Aceh nyan han beuhe keu gurée, han beuhe ngon ulama, tapi uroe nyoe neukalon bak media mi. Uroe malam uroe nyoe diteunak ulama, asai hana paih ngon logika jih, nyan langsong jipeugét video TikTok diteunak ulama mi. Sayang siribée sayang mi ulama uroe nyoe. Teuh tapeugah-peugah uroe nyoe sayang teuh keupada ulama, tanyoe pun hana taceugah teuntang keumungkaran nyang dilakukan lé generasi-generasi Aceh uroe nyoe. Bahkan ada sebahagian mereka yang mengatakan ulama nyoe salah. Bahkan tokoh Aceh sendiri nyang peugah ulama salah. Hai tokoh-tokoh Aceh, andai kata na neupeugah ulama salah, salah-salah ulama, beutôi-beutôi ureuëng awam. Andai kata tapeugah ulama Aceh salah, jai that keusalahan nyang geulakukan lé para ulama. Di antaranya ulama-ulama awai pernah neupeunikah nek-nek tanyoe. Meunyoe ulama salah sama deungon nek tanyoe han sah nikah. Meunyoe nek tanyoe han sah nikah sama deungon nek bajeueng. Meunyoe nek bajeueng cucoe nyan bajingan. Nyan dali akai untuk tatulak keu ureuëng peugah peusalah para ulama. Ulama neupeurunoe keupada geutanyoe teuntang ileumé tauhid. Sifeuet 20 neupeuturi Allah ileumé makrifah. Meunyoe hana ulama mi ngon tulisan, ngon lisannya para ulama pat taneuk cok ileumé mi. Pakiban cara tanyoe taturi Allah? Aneuëk tanyoe hidayah mi sifeuet 20. Bék lé tapeugah hidayah nyang lagée nyoe mi. Bak-bak balée peungajian lam gampông sigohlom geuseumeubeuet gurée, ihafai sifeuet 20. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Droeneuh jeuet mantong mi? Ci sama-sama. Wujud. Nyang keu éh nan tagai.